Ini maksudnya apa nih, Bang? Pagi-pagi gumbrang-gambreng masuk saya punya wilayah. Apa Bang pada kagak tahu, Bang? Nih juragan saya pada punya acara, Bang. Aduh. Eh Bang, saya peringetin sama Abang, rumah gedong, rumahnya Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Saya kagak mau tahu nih rombongan datangnya dari mana mau kemana. Masuk nih tempat saya kudu permisi, Bang. Juragan, kudu permisi ini kita di kampungan sini. Jadi kudu permisi, Bang. Iya, Bang. Mohon maaf, Bang, sebelumnya kalau kedatangan saya sama rombongan kagak berkenan di hati Abang. Sebelumnya saya mau ucapin salam santun, salam silaturahmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, Bang. Kalau Abang ucapin salam kan enak, jadinya hujan nggak jadi turun. Wah, bener. Jadi kalau udah ngucapin salam mah enak. Enak, Jadi Bang. Begini, Bang, rumah Blandongan dijadiin keramat, itu kayu pagernya dari pohon jati. Eh, ini saya berserta rombongan keluarga datang dengan segala hormat. Mohon Abang terima dengan senang hati. Wah, Mau diterima. Jadi, Lah, iya. jadi Abang datang sama juragan, Abang pengen buru-buru diterima, Bang. Wah, iya, Bang. Eh Bang, makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau Abang niat punya hajat datang kemari, tolong sebutin maksud dan tujuannya, Bang. Wah, gimana sih? Abang lebih tahu. Kali aja mau ngelamar marbot di sini. Bisa. Jadi ini Abang belum tahu maksud saya datang ke sini. Jelasin. Saya jelasin, Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Ya. Eh, kalau bukan lantaran perawan yang ada di dalam, nih juragan saya mau keluarganya kagak bakalan datang kemari. Perawan, Bang, lantaran perawan, Bang. Lah, urusan perawan ini mah. Kirain urusan nenek-nenek, Bang. Saya jangan. Eh Bang, saya jelasin sama Abang. Ke pasar Jumat belinya lemari, tapi sayang rusak don pintunya. Terus? Kagak salah Abang sama juragan Abang nyampe di mari, tapi sayang seribu sayang, tuh perawan udah ada yang punya, Bang. Juragan Abang mau tahu siapa yang punya? Gue pengen tahu siapa yang punya. Lagi malam dipanjerin. Bus. Ini mah gua galak. Jadi udah dia punya nih perawan. Bang, cerucuk kuburan Cina, kuburan Islam banyak yang ngajiin. Eh, biar kata tuh perawan udah ada yang punya. Nih juragan saya yang bakal tetap saya jadiin. Wah. Enak aja lempeng. Jadi Abang mau janji juga nih sama juragan Abang nih Oh perawan iya, sini. Tetap saya jadiin. Tetap mau masuk. Mau masuk. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Terus? Yang namanya palang pintu tetap belum izinin Abang masuk sebelum Abang penuhin dulu persyaratannya. Waduh. Ada syarat? Jadi ada syaratnya. Iya. Begini aja, Bang, daun kudu pahit rasanya, ikan patin licin kulitnya. Kalau emang kudu ada persyaratannya, tolong Bang sebutin permintaannya. Eh Bang, kepiting menjapit kerang, kerang dijapit lubang batu. Terus? Pasang kuping Abang terang-terang rubuhin jawara sini satu-satu. Iya, Bang. Eh, juragan saya juga bawa jawara ke sini, Bang. Enak aja. Ini jawara? Iya. Iya. Pikir saya virus corona. Parah. Iya. Jadi kudu ngelawan di palang pintu Abang. Ini syarat budaya yang ada di Tangsel, Bang. Waduh, berarti Abang nantangin saya. Bukan nantangin, ini syarat. Lah, Abang nggak tahu namanya saya? Kenalan dulu biar nggak penasaran. Kenalin, Ceng. Kenalan. Siapa? Raffi Ahmad. Ya, najis jelek banget. Kaget sama sama Raffi Ahmad. Sejak kapan Raffi Ahmad bunting 9 bulan? Ini bukan bunting, Bang. Apaan? Au, apaan ini? Jadi gampang, Bang, kalau melawan-lawan Abang nih. Bintang di awan-awan ini Twin 1001. Berapa banyak Abang punya jagoan? Nih jawara juragan saya yang bakal ngadepin Abang satu persatu. Oh, jadi Abang datang jauh-jauh dari kampung sebelah udah siap punya jawara? Oh, lu lihat tuh yang baju hitam nih, baju hitam. Oh, ini jawara? Lah iya. Jawara. Kenapa? Eh, itu ngapa bocah ini? Jawara. Oh, dia jawara. Nih jawara gua, Bang, lu lihat baju hitam, celana hitam, mati kecapi, jatuh di got. Terus? Eh, jangan salahin kalau jawara gua udah kena berantem, banyak biji yang pada copot. Siapa itu? Biji apaan, Bang? Jiwa lu. Lu maju, berani lu. Ini orang jawara jelek banget. Adek gua lu parah lu. Adek gua. Jelek banget adek. Iya. Lu masih Masih ada. Lu lawan lagi dah. Jangan sampai kalah kita. Maju sana lu. Pegangin. Ah, lu. Mana lawan gua? Gua urusan lu mah. Posisi temen lu. Ngapa jadi lawan gua? Eh. Balik ayam gua dikebukin. Iya. Tahun anak gimana nih? Seri. Masih ada lagi kagak? Ada lagi. Ada lagi. Keluarin, keluarin semua yang lu punya. Bang Ameng. Ini yang punya. Nih, Bang. Buset. Lawan. Bosek. Serem amat, Bang. Licin, Bang, licin. Iya, biar gue yang lawan. Ah, lawan lagi terus. Nih, Bang. Nih, tut. Nih, ho. Bola jatuhin adek gua. Udah. Ya tambah jelek dah. Bagaimana bang? Bagaimana bang? Suara bang udah kalah semua ini. Masih ada lagi apa kagak? Kalau masih ada cepetan ya bang. Udah Masih ada datang. Ya. Masih ada. Lah ada. Lah mana? Habis. Masih ada lagi kagak? Kita ini. Ini terakhir. Lu terakhir maju langsung. Lu lawan. Gue lawan. Lu jatuhin dia. Urusan berkelahi mah urusan gua. Udah lawan. Ya, udah. Eh. Gambar juga boleh. Main beginian, Bang. Set pitak 12. Wah. Bang langsung Udah jatuhin. cepat pukul. Ah, kalah. Eh, pegang sarung lu. Apa ini sarung? Bagaimana bang? Jawara abang udah kalah. Nih rombongan keluarga saya udah boleh masuk apa belum? Mohon maaf, Bang. Sebenarnya saya sini bukan bawa jawara, Bang. Lah, ini siapa emang? Tukang son saya dandanin. Pantas nih kagak ada yang benar. Emang aja jatuh semua. Ya bagaimana? Udah boleh masuk Bang. nih? Saya nggak berpanjang kalam manggah bukan sembarang manggah. Manggah satu saya alap-alapin. Bangga teramat bangga mantu kayak begini yang saya harap-harapin. Ahlan wa sahlan, silakan Abang permasuk. Ayo juragan. Di kalau